Selamat datang kami ucapkan pada keluarga besar dari calon mempelai pria beserta rombongan, yaitu keluarga besar almarhum Bapak Mamat. Sebelum memasuki tempat berlangsungnya akad nikah, ada satu tradisi dari tanah Betawi, yaitu acara palang pintu yang harus dilalui oleh calon pengantin pria. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati kedua calon pengantin beserta keluarga dan rombongan, bapak-bapak dan ibu-ibu hadirin sekalian, sebagai tanda menjaga nilai budaya dan seni khas tanah Betawi, sebelum kita sama-sama memberikan penghormatan kepada calon mempelai pria dan keluarga besarnya, marilah kita sama-sama menyaksikan satu tradisi dari tanah Betawi, yaitu palang pintu yang akan dipersembahkan oleh tim palang pintu pimpinan Bapak Parmin dari Lebak Sari, Tanjung Barat. Untuk waktunya kami persilakan. Bang Riki, tunggu sebentar, Bang, ya. Saya mau numpang tanya dulu. Mudah-mudahan alamat yang Abang kasih benar, Bang, ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kalau kita sampai di mana tempat, di rumah, dijawabin salam kita enak, Bang, ya. Benar, mudah-mudahan demikian, Bang. Ada yang ngajak tanya. Wah, jangan kita suara. Kita tahu, Bang. Selendang kemiri, Bang. Abang berani kalau mau mana ya? Tapi saya tunggu mau, Bang. Mengapa? Numpang tanya, Bang. Kenapa? Apa benar ini rumah kediamannya Babe Ade, Bang? Babe Ade. Iya. Babe Ade balik sini, Bang. Apa benar, Pak? Ada Babe Ade tuang daun. Bener apa, Bang? Ada juga Babe Ade saya yang ngeduk. Nah, iya. Babe Ade yang ini kali, Bang. Yang mana, Bang? Sehari-harinya manggil ayam. Bah, ayam apaan, Bang, yang pagi-pagi dimandiin sama Babe Ade? Emang Bang. Kampus kali, Bang. Ada abang ada-ada aja. Yang saya maksud bukan yang Bang Ade yang barusan Abang sebutin. Kenapa dong? Yang saya maksud Bang Ade yang katanya juragan tuan tanah di kampung sebelah. Ya. Yang anaknya namanya Neng Ita, yang paling cakep dia punya kampung. Kalau Bang Ade yang Abang maksud, Benar. Emang benar di sini tempatnya. Benar? Nah, Bang Diki, ada muntah-muntahannya di sini, Pak. Kalau emang ini lempangannya, alamatnya benar, salamin sama abang punya tuan. Ini pagi saya mau ketemu. Bujuk butet. Kagak bisa begitu aja lo. Lah, emang kenapa, Bang? Lu kagak lihat di belakang gua punya tuan lagi ada acara. Ya, sama saya udah bawa rombongan, Bang. Buset, apaan tujuannya datang kemari? Eh, Bang, pohon salam di dalam hutan, hutan lebat si hutan jati. Ya. Saya datang membawa kabar dan salam, tolong diterima deh, Bang, dengan senang hati. Itu, Bang. Oh. Bang, pohon salam bukan si pohon korban. Hmm? Perahu belayar menuju ke hulu. Ini dia. Apa salam Abang udah pasti saya terima. Ya. Tapi tujuan Abang datang kemari itu yang belum saya tahu. Oh, jadi Abang belum tahu. Tujuan saya sama rombongan hari ini Abang belum tahu, Bang. Belum tahu. Bang, ada siang ada malam. Ada rembulan tentunya ada mentari. Ya. Kalau bukan lantaran Neng Ita yang ada di dalam, nggak bakalan Bang Riki sampai kemari. Begitu, Bang. Iya kan, Bang? Iya, Bang Riki, Abang Nita udah lama kenalan, makanya di pagi mau dinikahin, begitu, Bang? Iya, Bang. Gua masih belum paham tujuannya ini. Jadi Abang belum paham juga tujuannya? Masya Allah, belum paham juga dia, Bang. Bang, hijau-hijau buah kenari, saya bawa jauh dari kota Klaten. Jauh-jauh sama rombongan saya datang kemari. Loh, bawa Bang Riki calon pengantin. Gitu, Bang. Dia mau bawa Bang Riki calon pengantin. Mana tersambut? Bang, buah pinang, buah semangka. Kenapa, Bang? Ada buah, ada syaratnya. Kenapa, Bang? Boleh minang, boleh nikah. Ya. Di sini, Bang, ada syaratnya. Dan syarat. Kalau bikin BPJS aja bikin syarat segala. Iya dong, kan dia Abang kok pakai syarat. Kalau syarat Abang gak usah khawatir, Bang. Jauh-jauh hari saya udah pikirin. Abang boleh lihat rombongan besan, palanya udah nyampe di sini, buntutnya masih di Keramat Jati, Bang. Tapi bukan itu, Bang. Yang Bang. Bang, buah mangga emang dalamnya berserat, mangga menteh tolong kupas-kupasin. Kalau emang Abang sekarang sekarang punya syarat, sekarang juga tolong deh, Bang, sebutin. Oh begitu. Iya, Bang. Bang, lo dengerin, Bang. Bang, keluar rumah menuju taman. Iya, Bang. Pintu terkunci, nggak bisa keluar. Sebabnya? Bang, syarat pertama mesti seimbang. Iya. Harga mati nggak bisa ditawar-tawar. Begitu, Bang, katanya, Bang. Harganya aku seimbang. Jadi masalah iman dan keimanan abang tawarin sama calon pengantin. Harus. Ya, perkara itu, Bang, Bang nggak usah khawatir. Bang Riki orang tuanya dari dulu rajin ibadah, udah pasti anaknya juga rajin ibadah. Masalah keimanan, abang nggak usah takut, Bang. Bang, buku manis dari Palembang, buku mente boleh dikasih. Beda suku masih dapat kita timbang-timbang, beda agama nggak ada toleransi. Gitu, Bang. Benar itu, Bang, benar. Gimana, boleh saya masuk? Wah, dulu. Belum ya, Bang? Itu baru syarat pertama. Ada syarat selanjutnya, Bang? Masih ada lagi. Sebutin dong, Bang. Ini pengen tahu. Iya, Bang. Jadi, pengen tahu. Eh, Bang. Jadi nyari ke kenal gua, Bang. Belum. Kenalin gua, Bang. Tenteng dari Bekasi. Entong golok di batu, Bang. Tolong dulu, Bang. Kan lo enteng masuk mari. Sebabnya, Bang? Mana pintu gua? Jangan apa itu. Jadi saya datang dihadapin sama centeng palang pintu tuan rumah. Saya nggak banyak komentar, nggak banyak tanya, Bang. Saya perlu bukti nyari, Bang. Ini Bang pengen tahu. Iya dong. Kenal. Ya, Bang. Kasih tahu. Eh, Bang. Tani basah ditanamin sawit. Badan gua keringat habis mencangkul. Iya, Bang. Kurang sempurna jadi anak Betawi. Sebabnya, Bang? Nggak bisa main pukul. Wih, bener Iya, bener, Bang. Bang. Wait, ya, wait. Iya. Iya. Mantap bener, Bang. Udah lihat? Boleh, kapan-kapan saya boleh belajar, Bang? Boleh aja. Boleh, boleh. Tapi jangan dari pihak gua doang. Lah, kenapa, Bang? Dari lu gua pengen lihat. Oh, jadi begitu? Ya. Mat, lu buktiin sama tuan rumah bahwa kita juga udah punya persiapan. Eh, Bang, maju lurus jalan ke depan, maju yang lurus. Eh, Bang. Yang ketiga jangan pencar. Masalah ini, Bang. Lurus. Sakit, Bang. Puyuh, Bang. Dia bukan jurus, Bang. Tuh. Awas, Bang, goloknya nih, Bang. Disabet leher lo pokoknya. Tuh. Tuh. Tuh, Bang, kelenjaran gimana, Bang? Macan juga. Nah, emang macan, emang belum tahu, Bang. Bang, itu mah mainan yang buang-buang masih dipakai. Ya, kepali gitu, Bang. Eh, Bang, 1, 2, 3, dan 4. Ayam jago ngitung anaknya. Pinter tuh, Lu ya. pukul petangkis gua lompat. Kalau lebih jago, nih gue tandingannya. Oh. Pukul beduk depan langgar. Ngapain, Bang? Gue arak mau takbiran. Lu pukul petangkis gua gampang. Bang, ada pesetan. Pengantin udah masuk, Bang. Bang. Tuh. Eh, Dia enak baik di pundak naruhnya. eh. Apa? Boleh juga, Bang, mainan lu, Bang. Itu baru bijinya, Bang, lo kembangnya. Eh, Bang, baru begini aja lu udah ngos-ngosan. Siapan, Bang? Oh, siapan. Pengen lihat kembangnya, Bang. Eh, eh, ya. Tuh, Bang, gimana nih, Bang? Ini disangkain. Wah, gimana, Bang, ini? Gimana, Bang? Lu rubuh tuh. Apalah kok-kokan di situ. Angkat-angkat ini. Iya, Bang. Maklum aja, Bang, jagoan baru kemarin sore. Ya. Emang kemarin ada, Bang? Karena hari Jumat. Sekarang? Sabtu. Ya, Bang, pantesan aja baru 2 hari jadi jagoan. Jagoan sampiran lu bawa kemari, Bang. Daripada kagak ada lagi. Yang bagus, Bang, bawa kemari. Ada. Tuh. Ya, ayo kalah, Bang. Kayak gila sih cetek. Nggak taunya. Dalam. Bang, ngomong-ngomong pinggang apa tuh, Bang? Nasi uduk mau. Enak bener, Bang. Sambal dong kagak, Bang. Ada jauh sih, Bang, elet di golok, Bang. Kalau pakai naik, Bang, kan gua kolok di batu. Jauh amat tuh golok. Gua bikin batu. Eh, Bang, mau kerasa begitu. Takut cincang batu. Oh. Cincang, Bang. Hati-hati lu. Tuan rumah cakep mainannya. Daging cincang. Bang, atas pisang bawa jantung. Ambil juga tumpe-tumpe. Biar kata mau cincang mau digantung. Ini acara tetap ayo lah, Bang. Berani lu, Mat? Berani, Bang. Jangan itu, Bang. Jangan juga itu, Bang. Oh, gua bikin keramat jati, Bang. Lu jawara tukang berantem, gua jawara tukang berantem. Kalau kagak mati, Bang. Iya. Malam-malam. Awas, Bang. Wah. Putus kaki lo kalau diangkat. Ajar bang. Oh. Coba main lagi, Jin. Hati-hati. Buset, mundur lagi dah. Mundur dikit. Awas, Bang. Shoot. Tuh. Tuh. Kalau lu kagak lompat putus kaki lu. Oh, Bang. Bang, mana golok pesan dari gue? Golok pesan? Golok. Iya. Tadi tuh golok udah diambil bang. Lah terus? Tapi diambil lagi sama dia. Ya. Mana men jagoan dia bang. Udah hati-hati kita. Berarti ini hari jawara kita boy. Gak mesti bang. Ini kalau kagak bang Riki gak bisa nikah sekarang. Minggir, lu minggir dari kemana Pin? Ya, ada Bang. Bang, sini lu. Awe. Ayo, sekali lagi squat. Kasih. Wah. Tuh, tuh, tuh. Sa, ah. Wuh. Tuh. Tuh, Bang. Wuh. Awas kaki lu. Tinggal sekleh kaki lu kalau diangkat. Bang, kurangin lagi Bang senjatanya, Bang. Hati-hati, Bang. Tuh. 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 Awas, Bang. Bang. Terusin, Bang. Kejar lu punya ini, Bang. Ya, ya, Tuh. Tuh. Jatuh kalau bang. Jago juga mainnya bang. Bener, Bang. Eh bang, sekarang golok lu tangan gua bang. Gua tahu nyala di sini. Ah, saya tahu lu bang. Goloknya jatuh, belum jatuh bang. Masih kuat. Ayo. Tarik semua. Eh, gua pegang. Ada sini, Bang. Ya, Lari, lari. Ada sini, Bang. Ada ya. Buset. Bagaimana? Lu mau lanjutin asing? Bang, kita mau boleh lama jauh-jauh. Bikin malu. Bagaimana kira-kira, Bang? Bang, jagoan saya boleh kalah. Lah, mau apa, Bang? Tapi masih ada syarat lagi bang. Bang, sebelum saya ketiga gue mau tanya ini barang punya siapa nih? Mau lagi? Sekarang sebutin yang syarat ketiga, Bang. Oke itu. Iya. Bang pergi ke pesta pakai sepatu. Sama kudu. Perginya berlima ke pesta adat. Takut ke sana. Oh, Bang Riki kalau lihat calon mantu, Sudah pasti, Bang. bisa nggak dibagi dua masada? Syarat pertama abang ajuin iman dan keimanan. Syarat kedua abang buka palang pintu, terpaksa dia ayah rubin nyari. Syarat ketiga calon pengantin suruh baca 25 saja. Ya. Jadi bisa? Oh kagak? Wah. Buset deh, kita dulu. Deh, sebab lo. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Oh. Bagaimana kira-kira? Serius? Masya Allah, Pak. Ya. Jadi kalau laki mandiin kode kayak begini nih. Satu-satunya ini Bang Riki baru nikah. Dan ada itu kita kayak. Kagak ada. Udah dengerin anak mana? Lah emang ada 21 tahun. Banten. Lah mana kalau jual daun? Ah, masih nanya aja. Pantesan udah hijau banget. Dah emang udah hijau lu Mas. Iya tuh udah gede, Bang. Begitu? Iya. Nah, ini bang syarat pertama, kedua dan ketiga emang abang udah. Emang saya udah kali. Ntar abang saya tunggu di sana. Palang pintu udah berkelahi, abang masih dendam sama saya, gua ngajakin berkelahi. Kagak. Ngapain? Kita ngopi. Salah kan, tunggu mah bikin bukan buat saya ya. Iya. Baik, bang. Saya mau masuk, Bang. Saya selaku perwakilan dari tuan rumah mohon maaf. Begitu, Bang. Tapi dalam penyambutan saya, penerimaan saya yang kurang baik. Begitu. Sekarang abang rombongan boleh masuk. Makanya sama-sama saya juga Bang, kalau ada salah-salah dalam saya masuk kemari, saya minta maaf ya Bang. Ya. Kalau gitu silakan dalam rombongan masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih kepada rombongan palang pintu. Dulu. Silakan, ayunkan bunga, Raja Apik. Ya, tolong.